find why e fuli tua mai le fia wa ina vai vai usure e fuli mai lo tua la pelle hotele tu na oe tawa sao songi ola fusi iamana tuai usue e fuli malo tua le polonga tale lava afai olea la upele la upele Malena. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya su taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa e lo tātou utunu o āmatanga fo i le nei vāia sa fau o tātou wheloai. I usi mai alau whaafonga. O whatupula i a pēle so solo o tangata whaingaruenga whaavai teimi. Mai ngā ruenga i tu tonu o Australia no lātou wosi whengainga. Masaini ai kona karate. O le moli mau lea le whaururunga o le ofisio le unia tangata whaingaruenga i Samoa. Na awai le fono wha le tausanga atunu o le Pasifika o au fia le Porkalame o ngā ruenga whaavai teimi i New Zealand ma Australia. Whalia le whaururunga i se talanoanga o iei Australia le ai o Brisbane mo lea fono tanga. O Samoa le vai o lo furusia tangata so sola ia i lantou. O lo maua le avanoa i ngā ruenga taitoru ma le whātausanga le umi. E le tasi se mafuanga lo mafuai le atulanga ma ua whaali ai. E le whaururunga le ofisio le unia tangata whaingaruenga i Samoa. Le sunga seve au ngā saina tomi whaaseulau vale. O le tāua leo whainga whaavai fōua le malo uboi e nei. O le ave i fono whaavai ai tū malo e ilo ilo, ma sa ili le iei tangata, o lo fia maua ia ngā ruenga. Le usunga fono wa Samoa. Ia e mai i matanga luenga o lo nga fatonu ma nga luenga fa vai taimi pe o mtanga luenga o tupe ia ro ye foi ni so sui mai sim tanga luenga al malo ai mese o consula man pasa i New Zealand ma Australia ai le anga i mai o le uni i le fontanga sa ta pena mai lava ona o matoro o nga fatele malvaenga le o le fo ia to alom fa nau pela no fa ia to mato moli mawina ia vai asolente nei ai le ai mai Samoa le sama we foi se ta se alo le tino mai marso e fua o no le lave ai se fa la vla ta vale nei Australia o nei alo la tino sa i New Zealand i Australia i ngaluenga fa vai taimi ai ina o feilo ai manisio o tanga tfenga luenga o Samoa nei ai mai se le tuangane fo lo nga fa ma le vai o alon fa na o le tino nei o fa ma wina ile o le vona lo esele alo le tino o mai ngaluenga fa vai taimi le na tu po fa la velave ia o le solanga na o le sosola i tua o alon fa na o le tino e ta ua i o le a fa pe o le ma fai ona fianga i ma fa fita uringa luenga si le to fo i Samoa i nei lo le tupu mai o le fa la velave ia e ma wai foile o lopo fe tonu la ia ia sue atu le a inga ele o lopo ai la no foi a wa levona wa motu mai maletau la wa ese mai malalo company le sa mai sa ngafa ma responsible mo ngaia
ia o le whaafita uri lana, o le vaai ea le unia tangata whainga luenga, le tā ua o le vaai totoa i halong whanau e tu ina mai ngā luenga whaavai taimi. O le amata o te lango ina ai le vaenga fōu lea o le policy fōu o le tatou malo i ngā luenga whaavai taimi. Le amata le mai nu uitua po fona whaavai i le vaai ma le mauti noa o le tangata o le ata pena mai o se tangata ua sau ma le ata o tuenga lue. Ia ai ele ngata fo ila ile tu. Ia ai ngā lulu ai mana o mia fo ile sosoani a inga ma tangata o le a inga o le tangata o le atu ina mai. Ina ia malama fo ile ese o le tūlanga i Australia ia male nofo ai i Samoa. Peila o le tūlanga le e vaaya pe le yungi. E ele taimi e alo lua ia ua lou le season po ua tau le aini ngā luenga. Whaalia fo ia le whaururunga o le ofisa o le uni tangata whainga luenga i Samoa ia sewe ao ngā saina. O le whonu tangana a wai Samoa ai ma le awanoa. La tau te asia nisi o no whanga lo ngā ruru ei nisi o tangata o le tunu i ngā luenga whaavai taimi. O le tasi o i tū sa mori mawinai, o no whanga o lo wha mautu wai i la tau. E nisi o whato anga sa matou iai. Ia, o tanga vai e al teimi nei Australia, o lo i e to inga season fo ilele, ko inga e te ia ua e mo whafose ile wila pahal whai kili. Ina ua matou o atulai no whanga o lo no fwea, nisi o alon whana o netinu. Ia o lo whamatala le mea leo le whainga luenga ia ili a asa o le la ia ai whafua se i lava o ngā kō ki munga ia e tuai e whaisina mau mea no fuai ia o le emo le wilam pa whai tili ia ai le mawhai e ona awa ese mawhau le mafu angana laina o mai fo inea tinu ia na o vai fo ile ia na o whawhesili e tūlanga o ngā luenga ia ai e fōringa mai i le vaenga le pena o whai atu na matowasia ona o kawa i lalo le uni e te lela le ona e le o yeise ni whaafitauli ona le winga o le whaamatalanga a whaapia e tau le ainga luenga e le awa noa mwhai ona si iti ai i le isi whatuanga ele peila o whaafitauli na ye inisi o along whanau o le atinu o solomona sa matawasia sia ia ua whaapea mai wa a kolwa ia so ile inga luenga ia ai ua ngofu ai ka lafu range ma transportation mani onga wale inga luenga lwa yaso ia ai le o iai fo ila se ava noa e ono io e aile employer e avatu nei tangata whainga luenga i tesi whatuanga o le ese ngana o le vaenga fo ina o le fina unga le yungi o lo sa tau mawhai e tu i tutonu o le fono nei ina ia iai flexibility o le visa o alom whanau e anga i nisi o whatuanga pe a whaapea ua lou le season i le si whatuanga awa le upomoni o le si mafuanga na e lai ona sosola unga ua le lavango foma ai ka alafu i le kongi orange i o le teime to i le leifua ia e te whainga luenga i koe ko kongi ko pe le employer O se whiringalo le whaururunga o le official unit ngata whainga luenga i lo tātu utunu le Samoa First Union le sunga seve o ngā saina Tommy Whaseu lau vale. O iluma nei o le malo Australia se whautuanga malo si mai le itu tino o loo wha amau po ina uni e tangata whainga luenga umai le Pasifika e au fiai Samoa wa ave ai se tu alalo i lea malo ina ia sila ane e to e wha le leia nisi o ai einga mo ngā luenga wha avai teimi to tonu o lea tunu. O le tau na mau o i tu la whainga luenga e tolu sa furu le vai aso o se tasi leo whautuanga, o no se tasi leo whawhitauri o whengai me tangata whainga luenga whaavai teimi, o le titi o i tūla whainga luenga i nisi teimi, ma ua le lava ai se leni e maua e te tongi ei no whanga lo whaamautu ai, whapese se leni e lafo i ainga. O whautua ina fo ina te tau ona i eise ai e inga i visa whainga luenga, e ma whai e ona suia i se isi ngā luenga i se whaatoanga, pe a alu whaiti aso whainga luenga i le ngā luenga na saini ai le kona kalate. O se swinga whapea le a mawhai ona fesoso ni ai tangata whainga luenga whaavai teimi, e fitu pe iwa masina le kona karate. E mawai nisi ngā luenga i si iti ai tū la whainga luenga, ma le lei ei whaamrianga tau tūpe maua i te tongi.
Ua whautua ina foi, ia whaale lia ia inga mo le avano e maua i tonga fitinga whaafo mai, a o to e se ai i a inga mo ia ngā ruenga. I le maletasi o whautuanga, o la fonga ina ia iai le whidiwhidinga le tengata whai ngā ruenga i se au nanga tū maoti, na te whaatumu ina ai pepa, mo la fonga e toi maua po tax returns. O le whaatala no ina o ai inga o kon kalante le vāleo i la tu e ana ngā ruenga, ma tangata o manuia tālo sanga mo ia ngā ruenga o whautua ina, e te tau o na iai ma se sui o le unia tangata whai ngā ruenga, i lea vaenga tau ina ia malama la mati li ai le tangata whai ngā ruenga, a o le isainia le kon karate. O le whauka ina fo i ngana Peritania ma le ngana Samoa, whapeanga ngana isi atunu o lo i tutonu o le Porkalame, o te tau na tūsia ai pepa uma o whaamtalanga o ngā ruenga, ina ia manino ma mara malama tangata o le a maua ia avanoa, a o le itu ua o lātu utanu. O sui o le malo o Samoa na awai le fono whaale tautanga na talanoa ina ai whaafita audi, ma ia inga e whaale le ia tidi ia ngā ruenga, o le minstao leipa whaapea le minstao tupe, ma ofisa sini o ia mta ngā ruenga e lua, a le malo o Samoa. O le toi foi atu o Samoa e tau vai de sa idio se tau salo le atu lau lau, po le Miss Universe le lata le fast fulu tau sanga, e le toi a waisa tama i tai o le tātu watanu i le tau vanga le larangi. O se whaelonga leo le toi tau sini o ai o Samoa i tau vanga te tele nei, e pei foi o le tau vanga le sa idio se tau salo le kelope, le Miss Global e pe ona sa awa i foi o le tātu watanu. O le tau mawhainga le alu tama i tai o Samoa i ahe lani i Bell Kurupo, i le sa i ringa leo se tau salo le atu lau lau. E ui ele i sao atu le tolu sa furu na whaia e le whiliwhilinga muli muli. Ai o mamoli le whaafitai hei lani i le tāpua inga Samoa au au. I so se tafa o le lalulangi a meise le tāpua inga lo tātu utunuu i Samoa. O le tau salo le tunuu na manu malo, i le palo le tau sala Samoa i le Stete o Vitoria i Australia. Ma tau sini o ai le sa i ringo se tau sala o Samoa ma manu malo ai. E lua tau sanga o ia tau ave lea pale, se ia o ina tau vai le sa i ringo se tau salo le kelope, le Miss Global ma ia ausi ai le tūlanga lua, le first runner-up. Company Telefonia le Vodafone Samoa, o le lango o tū lea i tāpenanga heilani, i le sa i ringo se tau salo le atu lau lau, e peona sa whidiwhidia e whai masui o Samoa, ina ua mai o na whapaleina e vea ma tau salo le Miss Samoa Universe, ia se tema o le tausanga nei. O le masina o mea le tausanga e lua olu a tāsina whidiwhidia ai le Palestine, whapea sui le lau lau le komiti whafoe, o le whalaptonga o tu stala ma le au whaasara lau le tātu utanuu. Ai o lana whono wha le tausanga mua mua, i le silia i nei le tolu tausanga talu na whaia lea whidiwhiringa, o le awha taunu i lea sohono o le masina fau o te sema. O le whalaptonga le nei ua whawaina wha le tū la whono, po sa statutory organisation, e li po ti sao atu i le pāle mene i tausanga te itasi, e peo na ia le tū la whono. O whaalia le whalaptonga, o le tuai maua lana tala po le li po ti wha maunga, i le whaonga ina o na tupe, o le mafua anga leo le tuai ma tolo umi le whaia o lana whono wha le tausanga. O le whono na talo ina le Palestine ma le komiti whafoe, i le astofi o mawai tala noa ina ai tūlanga na whaatino ai le ngā lue ngā tū stala, whaapele au whaasara laua o tau au fie le atunuu, le whono malo le tau pulenga ia o ke topa, na langa ai le mata upu i le whono wha le tausanga, ma whailo ai le Palestine o le masina fau e usui ai. O le whono leo le a folasi ai le li poti o le talo le tupe, ma whai ai fo i le whidiwhiringa i se laulau fau. O le awa ngā lua nei le komiti o le 4SJC valuvalu, ma uso malisi wha pera kakia mai group, e awa o mai ma wha amao popo se leni na o foina le atunu i au kirani New Zealand, i le se ili ngā tupe ia ua unanga tū mo o tia lua.